Amapolisa akwaLanga aphanda ukubhubha kwabantu abane, umama neentsana zakhe ezintathu, kwindawo yogobityholo eSiyahlaleni Former Settlement kwaLanga ngaseKapa. Abakwantsasana bathi basaphanda kwaye unobangela womlilo akakaziwa. Zizindlu zogobityholo eziqikelelwa kwi-15 ezichaphazeleke kulo mlilo uqale ekuzeni kusa kwentsasa yangoMvulo. Abahlali bale ngingqi bathi nangona bengayazi ukuba uqale nini lo mlilo, kodwa baqinisekile uqale kule ndlu ibilele abafi. Abanye bathi bothuswe zizikhalo eziphume kule ndlu xa beyophanda umlilo sowuginye amatyotyombe aliqela. Kuthe selemkile amapolisa nenqwelo elayisha imizimba emveni kweeyure ezili-10, abahlali bale ngingqi babhaqa amathumbe phakathi kwamazinki atshileyo. Ngeli xesha uthetha Mhlali encokola nabo basondeleyo enxebeni, kuqhambuke omnye umlilo kwalapha kwaLanga eJoe Slovo apho kuchaphazeleke izindlu eziqikelelwa kwi-10. Siye saleqisa eJoe Slovo. Itshele bethunana mna ndizimithela, ndandizalela phi ngoku? Indlu yam itshile, andinamali, andisebenza nabazali, nkosi yam. Andazi namhlanje uba ndizawulala phi. Ndicela uncedo. Apha eJoe Slovo itshile indlu yam iphelile and ndifuna ukuzizalela engizayo, andazi ndizawuzalela phi. Umlilo asiba kanjani qha kuthiwa yintambo yombane. Kuthiwa yintambo yombane kudibene zona iintambo zombane. That is why kutshile ke ngoku. Andinabazali and andizazi namhlanje uba ndizolala phi mna mi. And utshelwe into yonke, akho nto Akho nto ndiyikhuphileyo. Ishekileyo inxibileyo. Ayishezezi qha. Ondiphathele inqaku Sandiso Phaliso eSiyahlaleni Former Settlement kwaLanga ngaseKapa.